Madame, azul, mselxir merra fell-awen u merḥba yes-wen ɣer ttiɛad amaynut n Lezzayer n wass-a, am akken nemsaɣ tannumi, nettemlili-d yal ddurt lawan-agi s usentel i d-nextar, i d-nefren i yal ddurt, dɣa ddurt-agi ad d-nemmeslay ɣef lḥirfat tiqdimin. Tamurt-nneɣ seg usammer ɣer umalu, seg ugafa ɣer wenẓul, yal tama tesɛa tigemmi-ines, u yal tama d amek i tt-teḥrez si zik n zik alammi d tura. Ayen i d-nessaweḍ ar tura, d ayen i d-imenɛen si tatut, u d ayen, neɣ d ayen ur yegli ara waḍu n zzman, neɣ ur t-yemḥa ara wayen i d-yennulfan. Ass-agi di tedwilt-nneɣ ur d-nettmeslay ara ɣef lḥirfat tiqdimin s ṣṣifa-ines d tigemmi, lameɛna ad d-nemmeslay ɣef lḥirfat tiqdimin lakked umkan i yeṭṭef uḥric-agi di tdamsa n tmurt. Di Lezzayer n wass-a neɣ di tmurt-nneɣ yettuɣal-d wawal yal tikkelt ɣef usnerni n tdamsa lakked wazal yesɛa uḥric-agi, imi neqqar-d yewwi-d ass-agi ad nerfed aḥric n tmerrit aladɣa, wa nerr azal i tdamsa ara ireṣṣin ɣef terkiẓin nniḍen. D acu i nexdem i uḥric n lḥirfat tiqdimin? D acu-ten ttawilat i yettunefken i uḥric-agi? D acu-t umkan i teṭṭfent lḥirfat tiqdimin di tdamsa n tmurt ass-a? U ma yella s tidet yennerna uḥric-agi neɣ yeqqim am zik? Aṭas n yisteqsiyen iɣef ara neɛreḍ ad d-nerr lakk d inebgawen i d-iḥeḍren ɣer le plateau n wuṭṭun n tikkelt-agi n Lezzayer n wass-a. Dɣa ad d-zwireɣ seg uɣlif n tmerrit lakked lḥirfat tiqdimin, ansi ɣ-d-yusa Mass Sɛdi Ayt Zerruq. Merḥba yes-k, lɛeslama-k. Azul fell-awen. Tanemmirt. Iḥḍer-d daɣen imḍebber neɣ d anemhal n texxamt n lḥirfat tiqdimin n Xencla. Merḥba yes-k, lɛeslama-inek, a Mass Ṣayad Kamal, lɛeslama. Tanemmirt. Tanemmirt. Am akken i d-yeḥḍer daɣen si texxamt n lḥirfat tiqdimin n Tizi Uzzu, netta d aselway n texxamt-agi, Mass Ḥebbas Mexluf, merḥba yes-k. Merḥba yes-m, lxir, azul. Tanemmirt, tanemmirt imi tqeblem leɛraḍa-nneɣ. Akka ad nemmeslay dɣa ɣef lḥirfat tiqdimin ilmend imi d-tili rreḥba taɣelnawt dɣa n lḥirfat tiqdimin i d-yettilin taggara n ddurt-agi di ssraya n temzikniyin di Safex dagi di Lezzayer lɛaṣima, anida i d-ḥeḍren waṭas n yimawlan n lḥirfat-agi i d-yusan si 48 n lwilayat n tmurt, u daɣen ḥeḍrent-d ula d kra n tmura tiberraniyin. Dɣa ɣef wahil-agi lakk d rreḥba-agi, a Mass Ayt Zerruq, d kečč ara ɣ-d-yefken ugar n yisallen ɣef wayen merra i d ad-yettilin deg-s, u daɣen nnig, yeɛni, timzikniyin, neḥṣa llant-d ula d timliliyin. Akka, di tazwara, azul akk fell-awen. Tanemmirt tameqqrant ɣef leɛraḍa-agi-nneɣ. Ad d-nini belli rreḥba-agi i d-ihegga uḥric-agi n l'artisanat, d rreḥba tis 22 n ṣṣenɛat tiqdimin i yeḍran dagi di la Safex, ay kumasin deg wass n 13, wa ifakken ass n 19 di meɣres-agi i nella. Teḥḍer di rreḥba-agi-nni 48 n lwilayat merra n tmurt-nneɣ, usant-d, ḥeḍrent à travers les artisans des quatre wilayas, des 48 wilayas i d-yusan, 430 iḥirafiyen i d-yusan. Mebla ma nettu timura lberrani i d-yusan ḥeḍrent yid-neɣ, usant-d tmura-agi n l'Afrique, llant kul ḥal 11 n tmura tiberraniyin i d-yusan. Timlilit-agi tis 22, neɣ rreḥba-agi-nni tagraɣlant tis 22 i d-yeḍran dagi di tmurt n Lezzayer, d l'occasion i wakken ad mlilen akk iḥirafiyen, ad myussanen, ad échangin les expériences i yellan gar-asen, ad nwali ṣṣenɛat-nneɣ tiqdimin sani wwḍent. Ɣef wannect-agi i d-nhegga snat neɣ sin les ateliers de travail i yellan dagi deg umkan i tella, bien sûr, di Safex, i tella temzikkent di Safex. L'atelier amezwaru i wakken ad nesqerdec tamsalt l'artisanat yakk d la relation-nnes d wayen yeɛnan arkulli l'hôtellerie, d les institutions, les infrastructures hôtelières, l'équipement de l'hôtellerie, u d l'atelier wis sin ad yeḍrun ass n 15 di ccehr-agi-ni, ad nehḍer fell-as ayen yeɛnan la numérisation, ayen di le secteur de l'artisanat, surtout tura ilaq ad naweḍ à la numérisation, ilaq ad d-iban ccan n l'artisanat, même di les réseaux sociaux, même di l'internet, même deg wayen akk i nessexdam comme numérisation du secteur. Am akken yella lḥal di tmura nniḍen, dɣa ad nwali ma yella s tidet newweḍ ɣer wannect-agi. Ad nẓer, nniɣ-d, nfern-d snat n tamiwin n tmurt-nneɣ i ikesben, yeɛni, agerruj-agi, mazal ḥerzent-t ar ass-a n wussan. D anemhal n texxamt n ṣṣenɛat neɣ lḥirfat tiqdimin n lwilaya n Xancla, Mass Sayad, dɣa ad d-tiniḍ, ad ɣ-d-tutlayeḍ ɣef uttekki-nwen di rreḥba-agi. Acḥal n iḥirafiyen i d-yusan si Xancla, u d acu i d-tewwim daɣen? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nekkni nefreḥ labas i d-nusa di plateau n Lamaziɣiya. Tanemmirt. Fi lmunasba, tanemmirt. Bilmunasba, yeɛni, nekkni kul aseggas nettaz-d ɣer Lezzayer, nettawi-d irgazen n ṣṣinaɛa taqlidiya, nexdem musique. Lmerra-ya nusi-d di setta, parce que qli ḍḍuruf liqtiṣadiya n lɛibad ṣɛeb qli. Donc, nusi-d di setta, nusi-d xamt lḥirf, usin-d tlata n yirgazen di ṭṭapi, di tẓerbit. Usin-d di lexdayem n lfeḍḍa, lḥuli yamma. Usin-d di libas lxalat. Libas lxalat. Bon, yella ad-asen waḥed sebɛa niɣ tmanya, waci huwa qli ɣer-sen ttawil. Ttawil, ttwaḥekmen. Donc, nekkni newwi-d leḥwayeǧ llan, llant ɣer-neɣ di Xencla, llant ɣer-neɣ di tmurt Icawiyen. Illa ṭṭapi, parce que ṭṭapi, si hella Xencla, zdat ma tsemma Xencla, yella ṭṭapi. Taẓerbit n Berber. Taẓerbit n Berber. Mačči ɣir n Berber, parce que yeswa tlata lbaladiyat i ixeddmen, waci huwa Berber ɛla fell-asen qli. Hwi au niveau national, tettwassen. Ay, voilà, tsemma kul haddar di sa métier tisi. U kul tameṭṭut txeddem taẓerbit di Berber. Donc, il y a surproduction di Berber. Donc, ula lbaladiyat qli xeddmen, donc, illa lmentuj iɛerrem labas, Xencla. Il y a d'abord, il y a des artisans, il y a des points de vente n ṭṭapi, kada, kada. Donc, hwi ḥawali xemsa ljawayez maratib ula si ḥawali 99. Wala hwi, u ljayza hwi-tt si 1910, di lweqt n Fransa. Il y a musée di Fransa, tafed manṭiqet Xencla, kan ṭṭapi Xencla, c'est des familles li twarsu l'an. Bon, ṭṭapi Xencla mačči ad iruḥ. Lxalat xeddment i leqqa. U nekkni, yeɛni, di lǧihet-nneɣ meɛrufin bṣinaɛa taqlidiya, yeɛni, nexdem musique, yeɛni, aṣila. U nxeddem bac ad twart lmitiya-aya, lxedmt-aya bac ad twart iɛelbun ad d-igguren, ddurri ad d-igguren, leǧyal ad d-igguren, bac ad iqqim, u xaṣṣatan ad tɛewwel labas lɛaylat di Xencla. Akka d ayen ɣef ad d-nemmeslayeḍ ar deqqal ɣef lmacakil, yeɛni, bla ccek i sɛan dɣa iḥirafiyen-agi di tama n Xencla. Ad d-kemmleɣ yid-k a Mass Aḥebbas, dɣa di Tizi Wezzu, aṭas, aṭas n iḥirafiyen i yellan, aṭas n leṣnaf daɣen n lḥirfat tiqdimin, aṭas yid-wen i tḥeḍrem di rreḥba-agi. Anɛam, mazal ad d-iniɣ xir fell-awen, donc azul fell-awen. Tanemmirt i tilivizyu tmaziɣt i ɣ-yefkan akka tagnit ad nehder cwiya ɣef ṣṣenɛat tiqdimin i yellan ama di Tizi Uzzu, ama di Lezzayer, akka en général. Donc, taxxamt n lḥirfat tiqdimin Tizi Uzzu tettiki di le salon-agi, le salon international de l'artisanat, s 43 iḥirafiyen. Donc, tezga Tizi Uzzu, donc, lḥirfat tiqdimin, d ayen teẓram di Tizi Uzzu, donc, llant s waṭas. Taxxamt n lḥirfat tiqdimin tesɛa exactement, lweqt-agi fi d-nhedder, 12500 iḥirafiyen. Wigi d wid yensekrin, donc, llan di la chambre Tizi Uzzu, 12500, wigi wid yesɛan les cartes, bɣir ma nehder-d wid ixeddmen deg yexxamen-nsen, ur sɛin ara. Donc, nekni lxedma i nxeddem s texxamt n lḥirfat tiqdimin Tizi Uzzu, ncallah ad d-nessekcem même wiyaḍ-nni bac ad sɛun. Donc, le salon-agi, ruḥen-d exactement 43 iḥirafiyen Tizi Uzzu. Donc, lḥirfat akk, aṭas n lḥirfat, donc lfeḍḍa, ayen yellan meɛruf di Tizi Uzzu, lfeḍḍa, la poterie, aẓeṭṭa, tiqendur n Leqbayel. Donc, nusa-d, akken i qqaren akkenni, s lqewwa, le salon-agi. Akka i wakken dɣa ad tesneɛtem ayen ayen ixeddem i temnaḍt, donc i lǧiha n Tizi Uzzu. Akka. Tanemmirt, dɣa nniɣ-d ameslay ass-agi, mačči i wakken ad nesbeggen tigemmi-nneɣ, axaṭer tigemmi-nneɣ tettwassen, yerna nekkni neḥṣa d acu i tekseb tmurt-nneɣ. Lameɛna ass-agi d acu i txeddem ddula-nneɣ, d acu nxeddem i wakken ad tt-neḥrez, i wakken daɣen ad tidir di tallit n wass-a s ttawilat n tura, u ad tili d yiwet si gar terkizin i ɣef ad treṣṣi tdamsa n tmurt. Ass-agi nenna-d ay dɣa aḥric-agi n lḥirfat tiqdimin yezmer ad yeṭṭef amkan-agi, a Mass Ayt Zerruq, amkan-agi di tdamsa. Ay dɣa ayen akka yettwaxedmen ar tura, leqwanen yellan ar tura di tmurt-nneɣ, ad semmḥen, yeɛni, i uḥric-agi i wakken ad yeddu deg ubrid-a? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef useqsi-agi, d aseqsi s wazal-is meqqren. Nekkni dagi, par exemple, di tedwilt-agi tis 22, le Salon International de l'Artisanat, le slogan n tedwilt-agi-ni, nrekkez fell-as, l'artisanat à l'appui à l'économie durable. Donc, tin di d afud i tdamsa idumen. Annect-agi, acuɣer i t-id-nextar? I wakken ad nesqerdec timsalt-agi, ad naf amek i yezmer le secteur-agi de l'artisanat ad d-yefk afud, u ad d-yefk zzyada di l'économie, di la création de richesse, di la création d'emplois, di la création d'activités, di tedrimt n lxarǧ, yani mi neqqar akka la devise, amek i nezmer s l'artisanat ad nessekcem la devise, surtout di lawan-agi i yettɛici tmurt-nneɣ, txuṣṣ tadrimt. Donc, ad nettnadi akk les moyens akk imi nezmer i wakken ad nessekcem tadrimt. Meɛna ur ẓriɣ ma twafqeḍ, ma yella aḥric-agi f teɣzi n wacḥal n yiseggasen ur s-yettunefk ara wazal-is, yeɛni akked ttawilat i d as-ilaqen. Ass-agi, imi i d-nessaweḍ ɣer teswiɛt yecban tagi, nenna-d yewwi-d i wakken lḥirfat tiqdimin ad ttikkint, i wakken ad refdent tadamsa n tmurt. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli ur s-yettunefk ara wazal-is i uḥric-agi, axaṭer ulac la wilaya i ulac une chambre de l'artisanat. Les chambres tineggura en 2010, anda newweḍ 48 lwilayat i yellan akk les chambres de l'artisanat. Nesɛa l'Agence nationale de l'artisanat, l'ANART, i d la vitrine de la promotion de l'artisanat. Nettat i d-iheggan dɣa rreḥba-agi. I iheggan rreḥba-agi, bien sûr. Nesɛa la Chambre nationale de l'artisanat, safi nezmer ad d-nini nesɛa 50 les EPIC, c'est des établissements publics à caractère industriel et commercial, ay ineccḍen deg unnar, di mkul tamaḍt, di mkul la commune, di mkul la wilaya, i wakken ad nesnerni aḥric-agi-nni n l'artisanat. Am d-iniɣ kan belli aḥric n l'artisanat au niveau national, nesɛa 350 000 les artisans. Nekker-iyi-d s uḥric-agi n l'artisanat 900 000 imukan n lxedma. Des emplois directs. 900 000 imukan n lxedma, anda i d-nexleq 254 milyar n dinar di les statistiques n 2017-agi iɛeddan. Safi, aḥric d ṣṣeḥ yesɛa iɛewwiqen, yesɛa wanda ixuṣṣ, lameɛna aṭas n leḥwayeǧ i yettwaxedmen. Am d-fkeɣ un autre exemple, les maisons de l'artisanat-agi i yellan di mkul lwilayat. Atan ahat-nin dagi gar-aneɣ, wigad ay ixeddmen. Voilà, Tizi Uzzu, ssmana-agi kan i tefteḥ la maison de l'artisanat. Le 8 mars, i nefteḥ la nouvelle maison de l'artisanat. Voilà. D acu, acu mi qqar, acu meɛna-s ma d-nini la maison de l'artisanat, ça veut dire c'est des locaux destinés aux artisans, ad nɛawen yis-sen les artisans, i wakken ad ḥafḍen, i wakken ad ṭṭfen di lxedma-nsen, i wakken ad nnernin di lxedma-nsen, i wakken ad izmiren ad créer des postes d'emploi. Annect-agi akk merra yekcem di tdamsa, yekcem di Ad nwali dɣa Mass Ṣayad, ayen akkagi i d-yenna Mass Ayt Zerruq, yeɛni ttawil ass-agi yettunefk i l'artisanat, i lḥirfat tiqdimin. Yeḍra, mačči yeɛni d lɛeks i yeḍran ass-agi mi d-newweḍ anda txuṣṣ tedrimt, txuṣṣen yeɛni ṣṣward di tmurt-nneɣ. Widak i yenṭerren d imezwura d les artisans, d iḥirafiyen ur nesɛi ara ttawil ass-agi, wakken ad xedmen. شوف، يعني، وتسمى صناعة تقليدية، يعني الخدايم وزيك، يعني ماشي يعني الخدايم وزيك ور توخدمنت لق. D'accord. يعني الخدايم وزيك parce que خدمت س ufus، خدمت العباد والحرفيين س ufus. أم كل زيك، الخدمتية تتلعب سيدي، تعيشنيس العباد. وتقيم تعيشنيس مادام إلا لعبة ورقاز سنقل تموت. شنين يعني، الإحصائيات لان تاع المستوى، ما نهضرش على المستوى الوطني، إنما تاع المستوى يقوي رانا. يقوي رانا، لا، دي خنشلة. تسمى العائلة ثاي لان تعاشنت سي الصناعة التقليدية. لان تعاش Uleqqa, lwajeb ad yili kter uzik. Parce que leqqa tma, ulac luzina di Lezzayer, ulac ttaɛlim bac ad texdem di ttaɛlim, bac ad truḥ ad tgajid, donc ɣer-neɣ di ṣṣinaɛa tteqlidiya, matalan, ttasent-id ɣer-neɣ iɛelbuyen, master 1, master 2, anglais, français, la licence, tigin di tekwinat, lexyaṭa, tekwinat n ṭapi, tekwinat di la poterie, di bezzaf. Llan nutni ɣer s wadinin, tsemma ɛemmi lmudir, tsemma ur ɣnac, ur neqqim cwiṭ bac ad ndiru lmadaxil lina wala lɛailat ntaɛna. Syagi neqqar belli c'est le moment. C'est le moment mani lexdayem uzik ad d-adfent, wa ad saɛdent hiddar, wa ad saɛdent les jeunes. U c'est la réalité. C'est la réalité, parce que ما كان حد، يعني، le chômage a frappé tous les niveaux. Tous les secteurs presque. يعني، ربي يفرج فلانا، هذه اللي قريت البترول باش نولي دي بلاصتنا لا. واش هو الصناعة التقليدية والحق، يعني، الحكومة، le secteur, le tourisme. يعني، تفدي كل ولاية تفدي سدات صناعة تقليدية. ودي دات الصناعة التقليدية من تفدي الورشات. الورشات هذه locaux اللي خدم des artisans, que ce soit pour produire leurs œuvres, que ce soit pour les vendre en même temps. عندنا في des centres de savoir-faire locaux, de savoir-faire locaux, de centres d'expo-vente, إلا يدويرين صناعة تقليدية، وياكي كل تساعد نتقرا، يعني، ماشي، يعني، تقرا بعيد قرا باللي صناعة تقليدية تبدا هكور، malgré les difficultés. Malgré كروسن، ممكن نقرا نتي اللي يكروسن، malgré، واش هو، علاش، parce que la plupart citoyens sont conscients de la réalité vécue actuellement. Donc، كلش تيقار باللي لازم هذا في الحل الروحينو. ساعد الروحينو، ساعد الدرس، voilà. Donc، يعني، malgré كروسنا يعرمن، سكي كروسن، par exemple, la matière première, سكي كروسن، il y a l'écoulement du produit artisanal, il y a, par exemple, dans des métiers, l'estampillage, باش الطابية، c'est-à-dire شغل identité, l'identité, par exemple، غير غادي خنشلة لازم غادي عندنا تبساني، غادي عندنا غير دايرني، غادي غير تيباس باش يسي l'estampillage. Malgré أنه le produit تاعنا، surtout tapis, il est très lourd. Il est هي يغلي، يعني، voilà. بصح يعني، شما نتقل ساقي، تقل باللي أمغار دي هدرت باش تخدم tapis، ça demande 4 mois. علاش تاقي تيبوي وكنا تزرن مدن، تحصن اللي، يعني، الحرفة تاقي ور سهيلنت ارا. يعني، ساقي تجميلت مقرن، وإذا كي يطفن ديك سنت، ارا سابوسان، أخاطر مارا نمقل تدمسا، ذوين يسيد ثقيلة، ذوين يركل دي لان دي ثمورتنا، يعني، سكواسني كين كورا، يعني، دنتاقسي الفراني، ناش تاقي يركل يضر إمولان الحرفات ثقديمين، ذا شو كان مازاليثن، يعني، طفن ديك سنت. أستقسين واساقيا، وزغا ميلا، إميد نتمسلاي غف مكان الحرفات نغ الصناعات التقديمين دي ثمسان تمورت. إدرا نعداد سي ثالثا إذا الحرفة ثاقية تواخذ من تيثواشولين، يعني، وين ديفني مولانيس خدم الفطا ذيك ملا يخدم الفطا، وين ديفني مولانيس خدم tapis، خدم تزرفيت، هذيك ملا يخدم تزرفيت، ناس سكر ندير مزيان، إيوا كان نخلق نتي خبانيين ذي الصناعة التقديمين. يسمحوا كيف راك فين دار في السقسي مزوارو تدمسا. خاطر l'artisanat, donc, ça a deux volets. C'est le volet culturel, le volet culturel et le volet économique. Malheureusement, نكوني la majorité الغاشي نغير كل، أما ذ نكوني les artisans، أما ذ الدولة، أما ذ les institutions، يشبه ربي، نتكاس plus d'importance le volet économique, plutôt le volet culturel. Alors que نتسو le volet économique، نتسا الصح كيف تدمسا. Donc c'est l'économie. هي خاطر ما نفكاياس وذم العاية. Et l'économie. Donc نوالا du côté économie. Donc تدمسا غير نوالا ديكس. ما يلحى l'artisanat، ما تلحى économiquement, automatiquement le volet النظام هذه. هذه الدوية. Voilà. Donc إلا كنعاود même العقلية يمكن توالي نكوني، Ma d-iniɣ nekkni, donc, ama d ccɛeb, ama d, amek i nettwali l'artisanat. Xaṭer lḥirfat tiqdimin ayen akka yettwaxedmen, nesrusuy-it-id di tmeɣriwin, nesrusuy-it-id ma yili n temzikniyin. Yelha, yelha ad t-id-nessers, yelha, ngardi l'identité. Meɛna yelha ma nesɛa-ten deg yexxamen-nneɣ yal ass, yelha ma yella. Nesseqdac-it. Ma yelha économiquement. Donc, ma yelḥa économiquement, automatiquement, la partie nniḍen ad telḥu. Donc, wagi d l'aspect amezwaru i bɣiɣ ad hedreɣ. L'aspect wis sin, nekk ahat anda ur ken-wufqeɣ ara, ur nefki ara, mazal ur nefki ara l'importance, ama d lḥukuma, ama d lministère, mazal ur nefki ara l'importance mliḥ i lḥirfat tiqdimin. Ama mi d-iniɣ kan la loi de finances-agi taneggarut, ad nwali anda i nklasi lḥukuma neɣ anda tklasi lwizara neɣ anda drus, le budget par rapport à les ministères nniḍen, akka i d-yenna gma Saɛdi, leḥq-d ar yiwen n lweqt anda lpitrul yeɣli. Donc, normalement, c'est le tourisme et l'artisanat. Di tmurt-nneɣ akken i ddukulen, yeɛni. La, le tourisme et l'artisanat, automatiquement, ayɣer l'artisanat tineggura-agi, akk ad nuɣal asmi testaqel tmurt, les années 60 à 70, ad twaliḍ le taux, ayen i si d-tettekki l'artisanat, sɛan pourcentage ameqqran, yuɣal ar deffir par rapport à lweqt-agi i nettili. Donc, mada bina, ama d, nekkni ad nxemmem, ad nessiwel les autorités i yellan iwsawen, est-ce que le secteur-agi ilaq ad yili deg-s, ilaq ad t-ɛiwnen, ilaq ad yili udrim. Ad s-fken azal akter. Tinqiṭ-agi ɣef d-yehder Mass, anɛam. Kan dinna kan yiwet lḥaǧa belli tura tamuɣli tbeddel. Bṣeḥ, à un certain moment, nettwali l'artisanat d lfolklore, nettwali l'artisanat d la poterie-nni, nettwali-tt kan i wakken ad ncebbeḥ yes les expositions, neɣ, mais tura tamuɣli tbeddel. Tura tamuɣli économique. Tura s l'artisanat ad ɛicen yimdanen. S l'artisanat ad d-nessekcem tadrimt. S l'artisanat ad nawi, ad nexleq les postes d'emploi. Justement, les efforts i yettwaxdamen. Ad wen-d-fkeɣ kan un simple exemple. Ulac taxxamt n lḥirfat au niveau national ur nesɛi ara des formateurs, nekkni neqqar-asen les formateurs GERME. Les formateurs GERME, c'est gérer mieux l'entreprise. Tura tamuɣli truḥ à l'entreprise, à l'entrepreneuriat. Ulac taxxamt ur nesɛi ara les formateurs. D acu lfayda-nsen les formateurs? Les formateurs-agi nformi-ten-id le BIT, le Bureau International du Travail. Iwacu i ten-id-formin? Formin-ten-id i wakken ad accompagnin les artisans, i wakken ad d-yeffeɣ di lɛeqliya-nni, ad yexdem kan taẓerbit-nni, i wakken ad tt-yezzenz yiwet, nekkni i wakken ad iruḥ ad yexdem plusieurs. D wagi d asteqsi-inu, ma yella sagi nxelleq-d tikebbaniyin n lḥirfat tiqdimin. Justement, aql-aɣ deg-sent, aql-aɣ di le projet-agi-nni, i wakken aḥirafi ilaq ad iḥass i yiman-is belli d takebbanit. Aḥirafi ilaq-as ad yecréer l'emploi, ilaq-as ad yecréer la richesse, ilaq-as ad yedévelopper, et pourquoi pas, ilaq-as ad yeffeɣ même ar lxarǧ. U nesɛa l'expérience n wigad i yettruḥun un peu partout ar lxarǧ, atan yiwen gar-aneɣ, Mass Ḥebbas, d lɛebd i iruḥen déjà ar lxarǧ, iwala dinna lqima n l'artisanat-agi, neɣ amek i s-ttaken azal. Ur d-qqareɣ ara belli kulci yelha, kulci iqɛed, kulci llan iɛewwiqen, lameɛna tella lxedma meqqren ay yettwaxdamen, ilaq ad nvaloriser lxedma-agi yettwaxdamen, u iɛewwiqen-nni ad nesqerdec timsal, u ad sen-d-naf tifrat. Ur am-d-iniɣ belli d iɛewwiqen i nezmer ad d-naf tifrat. Xaṭer yewwi-d daɣen, yewwi-d ad beddlen kra n leqwanen i wakken ass-agi ad nessiweḍ i wakken ilemẓiyen ad d-asen i wakken ad d-xelqen tikebbaniyin, a Mass Ḥamid. Exactement, akka i d-yenna Saɛdi, yella wayen yettwaxedmen. Yella des efforts yettwaxedmen au niveau du ministère, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, yella wayen yexdem. Mais yella toujours rexṣaṣ. Leqwanen i yesselḥayen le secteur, le fameux, mi neqqar 96-01, llan leqwanen d iqdimen n 96 ar ass-a, ɛewqen, atah, ad wen-d-yini le directeur de la chambre, le fonctionnement, amek i leḥḥunt les chambres. Ih, lqanun-agi mazal. Atan acḥal snin-agi nebɣa, donc avec le ministère, llan kra les articles daxel i yettblokiyen tikli n texxamin-agi-nni n lḥirfat. Donc, atan il y a un travail i yettwaxedmen, ncallah ad d-iffeɣ ɣef qrib, bac akken ad sen-serrḥen i texxamin-agi ad lḥunt. Ha-t-aya. Ma d-uɣaleɣ ɣer umeslay-nni. Lqanun, l'ordonnance 96-01, ma akka d-tenniḍ, tella lxedma tura tettwaxdam fell-as, i wakken ad nadapti beaucoup de choses ar tallit n tura. Ar tallit n tura. Parmi les choses i nezmer i ilaq ad nadapti le projet atan finalisé, c'est la nomenclature des activités de l'artisanat. Nekkni nesɛa une ancienne nomenclature. Nomenclature, c'est-à-dire d acu akk les métiers i nezmer. Nekkni nesɛa tlata yeḥricen di l'artisanat. Xaṭer tura nekkni ma s-tiniḍ yiwen l'artisanat, yettxemmim ḥala f le tapis, ḥala f la poterie, ḥala f la vannerie. vannerie. Non. L'artisanat, la poterie, la vannerie, le tapis, c'est l'artisanat traditionnel et d'art. Wagi neqqar-as le premier domaine. Le deuxième domaine, c'est l'artisanat de production. Un menuisier, c'est un artisan, non ? Il nous fabrique, ixeddem-aɣ-d, u tella aḥric wis tlata, c'est l'artisanat des services. Une coiffeuse, c'est une artisane. Un peintre, c'est un artisan. Un maçon, c'est un artisan. Donc, nekkni nettwali l'artisanat, mačči kan d l'artisanat kan d'art, tinna nefka-yas azal, u nefka-yas même le soutien. U tettum belli ddula même tessoutenir l'artisanat d'art i wakken ur tettruḥ ara, parce que llant kra imukan. Semḥeḍ a Saɛid Ṛebbi, d-hedreḍ ɣef le soutien, ad kemmleɣ ɣef la nomenclature. Ad kemmleɣ ɣef la nomenclature. La nomenclature de l'artisanat, llan 339 les métiers i yellan. Tura tɛawed tamuɣli, tɛawed les métiers, ihi nwala ulac, llan les métiers kecmen di les métiers nniḍen. Akka, zik-nni balak llan mséparés, tura kecmen gar-asen, donc yuɣal yiwet lḥirfa. Llan les métiers ijdiden i d-yennulfan, nerna-ten-id à la nomenclature. Donc, ad nettraǧu ad finaliser, donc le projet finalisé, c'est juste kan ayen yeɛnan lqanun kan bac ad teffeɣ, u ad Anɛam, Mass Ḥebbas, bɣiɣ kan ad d-smektaɣ, Saɛdi, ɣef lemɛawna, justement, xaṭer yella wacu mi neqqar le fonds. Le fonds. Donc, effectivement, avec la crise n Lezzayer, donc les fonds akk ḥebsen. Ma d abin-agi fkan-iyi-tt-id tiɣri, donc, iḥirafiyen, mačči Tizi Uzzu, iḥirafiyen, ilaq ad tt-id-ssiwḍeɣ. Donc, neṭleb ma yella wamek ara ǧǧen le fonds-agi, le fonds i yellan i l'artisanat, parce que yettɛawan mliḥ, yettɛawan mliḥ lḥirfat tiqdimin. Ula d Mass Ṣayad yenna-d di Xancla usan-d setta i d-yusan ḥeḍren, xaṭer aṭas deg-sen ur sɛin ara ttawil i wakken ad ruḥen ad ttekkin di rreḥba-agi. Llan wiyaḍ, llan, yeɛni, tili ad d-asen ad ttekkin, ur d-ruḥen ara. Ur sɛin ara ttawil. Ur ɣur-sen ttawil, yeɛni, wakken ad d-asen ad ttekkin di... Non, yak llan, c'est-à-dire waḥed tlata, illa ɣer-s ttawil, wacu huwa des raisons familiales. إيه نعم. نشوف intervention برك sur, نشوف تقلب الصناعة التقليدية دايما. ur ttruḥant. Wacu huwa, لازم la concurrence, لازم, c'est pas la contribution de tout le monde, y compris l'école, l'université, la société, les ministères, la télévision, un rôle primordial. Ma شوف تلقى، يعني les statistiques قلنا غير الحكومة كذا باللي il y a un chômage. صح. العباد هي من يدعنا. العباد تاع البناية، من يدعنا. Donc، كنا نبدا مثلا، يعني، لازم نكسي فاسن أنا. C'est-à-dire، عندنا la poterie, la cuisine algérienne. ذي صغير الشينوي والفيتنامي، d'accord. و c'est pas hygiénique. يعني بيناتنا يعني. يعني أنا. Donc، البديل لا. إلا la poterie algérienne. إلا dans chaque wilaya, dans chaque chambre، كاين des potiers. والخدمة نس شباب. صح. Il y a l'habit traditionnel. Certes. La Chine، 7000 أداوي ذاك التنت. قدوارث. 7000 أداوي. ولكن، معليش. يعني، غرنا des artisans اللي أقلان تنجامنت، خدمنت. أمكن خدم وشينو، de qualité. Oui, أنا نخدم s ufus ماشي كيف كيف، يعني l'artisanat تسعى زال النظام. الحوايج قلنا نططس في اللسن، يعني، الفراش كيف كيف. يعني الحرف قد الخدمة موزيك قد تغطى بنسبة 40 حتى 50% السوق الوطنية. من جميع الجوانب. أمكن وقلا البطاطا، نتت البطاطا، نقد هذا كان نغطى ce qui produit national, un produit national. ممكن نوض باللي مثلا سعيد بيلقى ماشي ذا العيبانة تقرا وراه نجح توض terminale، نيغ master 1، master 2، تولى غير الصناعة التقليدية. L'essentiel في فرنسا يقول لك، إمام. في أمريكان كيف كيف. Travaille ou tu crèves. يعني عقلية أنا هدا ننكولكيوها. يعني استقصاد سقلينا دراسة نعدد سي الوقت، يعني إذا وين ذي تواشولين كان يخدمن، يعني تدرت وين يخدمن أزطا، كيما اللي مولاني سراوي خدمن أزطا، وين يخدمن أساقي أيضا نبدل المزيان يزمر هذه اللي ذي تواشولتي ولا شو تخدمن l'artisanat، ما تسمحليش، الشغل يخص. Tura nettwali tura les jeunes tura ttruḥun ara aṭas ad xedmen l'artisanat, les métiers de l'artisanat. Acuɣer ttruḥun ad ruḥen ad xedmen aṭas les métiers de l'artisanat? Ttwalin les métiers de l'artisanat-agi belli c'est un métier ancien, balak ur d-yessekcam ara tadrimt, il préfère ad yexdem dans un bureau, neɣ peut-être ad yexdem un projet nniḍen. Même takebbanit ad texdem deg uḥric nniḍen, mačči i wakken ad d-yessekcem. Justement, nekkni dagi, mačči d aɣfal i neɣfel ɣef ccɣel-agi. Neẓra d acu i yellan sur le terrain. C'est pour ça, nekkni, au niveau du secteur et à travers les chambres de l'artisanat akk i yellan au niveau national, walit combien de cycles de formation i xedment texxamin n lḥirfat akk au niveau national, au profit des jeunes, i wakken ur ttruḥut ara lḥif, i wakken ad nesselmed ɣef uẓeṭṭa, i wakken ad nesselmed ɣef talaɣt, lxedma-agi n talaɣt, ɣef le bijou, et cetera. Nessaweḍ même nessekcem-asen di le bijou tout ce qui est design, tout ce qui est innovation, i wakken ad yeqqim le jeune-nni, ur yettwali ara le bijou-nni kan d le bijou-nni kan n zik, ur yesɛi ara lqima, au contraire, yesɛa lqima, la valeur culturelle, la valeur-ines, mais aussi yesɛa la valeur économique. Yettnuzu, yessekcam-d tadrimt. Donc, mačči d aɣfel i neɣfel ɣef ccɣel-agi, lxedma attan tleḥḥu sur le terrain. Tzemrem ad twalim combien de formations i yellan au niveau national. Dernièrement, ay yeḍra, iban-d deg wannar, iban-d, yeɛni, le résultat, am akken neqqar, n wannect-agi, llan yilemẓiyen ass-agi i d-isbedden tikebbaniyin. Llan, tura mi d-iniɣ, asteqsi-nni mi d-tenniḍ, est-ce que llan, ur yeqqim ara kan di twacult. Ur teqqim ara di twacult tura. Beṣṣeḥ mazal tafeḍ des familles, par exemple, xeddmen la poterie, tettkemmil, la même famille tettkemmil la poterie. Mais il y a des gens, kecmen-d, ahat imawlan-nsen i leɛmer xdimen lḥirfa-nni, usan-d nutni xedmen-tt. Ayɣer tura? Parce que tella di les centres de formation professionnelle. Les centres de formation, llan ilmeẓyen ttruḥun, ḥeffḍen-d le métier, les centres de formation. U llan les jeunes, donc ur teqqim ara kan deg yiwet twacult. Ma d tikebbaniyin, anda nesɛa aɣbel, ad d-uɣaleɣ ama d aɣbel-nni n zgelli, donc toujours d aɣbel leqwanen. Ayɣer lḥirfa tiqdimin ur nettaf ara aṭas n tkebbaniyin? Xaṭer daxel lḥirfa tiqdimin tzemreḍ ad txedmeḍ weḥd-m, donc ad txedmeḍ la carte d'artisan weḥd-m, tzemreḍ ad txedmeḍ une entreprise artisanale, donc ad tili deg yiwen arma d tlata, akka a Saɛdi, ma ur ɣliṭeɣ ara, tzemreḍ ad txedmeḍ une entreprise artisanale, coopérative. Tella coopérative, tella entreprise. Entreprise arma d tesɛa. Lmuckil i yellan, imi ad txedmeḍ la coopérative neɣ une entreprise, ilaq ad txedmeḍ kullec en double. Ilaq ad xedmen akk les cartes d'artisan, donc ils sont imposés di les impôts en double, ad ixelleṣ les impôts f yisem-is, u ad ixelleṣ les impôts ɣef la coopérative-nni neɣ ɣef winat-nni. Donc, nufa-d problème. Lqanun-agi i yella, donc nous demandons à ce que, ncallah, lqanun-agi ajdid ad d-yeffɣen, ad sehlen bac akken les jeunes xedmen des entreprises. Ha-t-aya, c'est pour ça, le secteur de l'artisanat, nettaf les entreprises. I Tizi Uzzu, xerqent-d waqila snat neɣ d acu, les coopératives, même avec lweqt, mmuten. Donc, les 12 500-nni, yerkul d iḥirafiyen individuels, donc personne physique. Aha, kul yiwen ixeddem i yiman-is. Kul yiwen ixeddem i yiman-is. Ixeddem i yiman-is. Ugur i d-ttmagaren waṭas, aṭas n iḥirafiyen, ass-agi, wagi d ayen i s-ixeddmen, la matière première, lmadda al-awwaliya, yeɛni s ttawil. Snat, yezmer, llant snat, deux problèmes i ttɛicin. Ruḥ seqsi ḥirafi, rfed-it mi iɛǧeb i Lezzayer. Nnes d acu i d aɣbel. Matière première. La matière première, la commercialisation. Llant snat leḥwayeǧ i ttɛicin les artisans. Donc la matière première, ayen i s-ixeddem, u la matière première am d-iniɣ, mačči yerkul lḥirfat. Llant lḥirfat tella la matière, bnadem ad d-yini kan yellan, tella la matière première, mais llant kra lḥirfat txuṣṣ mliḥ. Lfeṭṭa, zemreɣ ad m-d-iniɣ tura, ahat wwḍen 4 snin neɣ 5 snin ur d-tekcim ara lfeṭṭa ar tmurt. Donc ayen i xeddmen ṣḥab, ayen i yellan di ṣṣeḥra xeddmen ayen ttrekupirayen, wi yellan di Tizi Uzzu neɣ di tmurt-agi Icawiyen da xeddmen lfeṭṭa, d lfeṭṭa d-ikeččmen, tkeččem-d akken, tkeččem-d en noir. Akken nniḍen. Voilà. Donc, yeɛni, l'AGENOR ula d nettat tenna-d, yeɛni, yella-d lixṣaṣ-agi, i wakken ur d-ttawin ara, ur znuzun ara i yiḥirafiyen ayen ḥwaǧen, c'est la matière première, ur ttawin ara. Ur ttawin ara, AGENOR, melmi, donc, nruḥ, tella l'association des bijoutiers n Tizi Uzzu, dɣa ad sen-nessaweḍ sslam d ameqqran. Nruḥ au niveau du ministère, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, donc le DG, monsieur Zar, nous a reçus, nejmeɛ yid-s l'association-agi i yeddan yid-sen, bac ad nehḍer ɣef problème-agi. Donc le problème mačči d-yusa ara si AGENOR. Yusa-d toujours si usawen, kksen-asen, amek ara s-iniɣ, zik sɛan l'agrément i s-ttawin lfeṭṭa. Umbeɛd ḥebsen-tt, ḥebsen-asen l'agrément, il y a un nouveau cahier des charges d ajdid, mazal ur t-xdimen ara. Mi fkan-aɣ-d lweɛd abrid-agi, ak-qqaren akkagi, cehrayen neɣ 3 cchur, ncallah, ad d-skecmen la matière. Mi hedreɣ-d kan ɣef les bijoutiers, bac ur tettuɣ ara les métiers-nni irkul sɛan un problème, la matière première, u la commercialisation aussi, nettwali kra les produits kecmen-d ar le marché, yeɛni sseɣḍin ssuq. Bac ur d-nettader ara timura ansa d-keččmen, ad d-adreɣ kan, donc, sin produits, donc, ayen yeɛnan afexxar, donc, yekcem-d i les voisins-agi neɣ kan usawan, yekcem-d, et pourtant nxeddem adossier acḥal abrid fell-as, afexxar, mačči Ttawin-t-id di Tunes, yeɛni wagi d ayen akk ẓran medden, yekcem-d si Tunes, atan dagi deg Ɛekkuren, truḥ ad twalim, win yettwali akken iberqec akken akk yecɛel cwiya. Donc, xedmen, tella l'association Ayadi, dagi di Lezzayer. Donc, c'est une association nationale des céramistes. Xedmen une étude, même, akken i qqaren akken, scientifique. Belli il est toxique. Le produit-nni d-ikecmen si Tunes, il est toxique. Le taux du plomb, le plomb, les émaux, donc, les émails colorés, yesɛa le taux, le plomb-agi, il est toxique à un certain niveau, mais à un certain niveau, c'est toxique. Donc, xedmen tout un dossier, mais ur neẓri ara ayɣer, ama d service le commerce, ama d service les douanes et tout, bac akken ad ḥebsen le produit-agi. Tineggura-agi yeffeɣ-d tagi mi qqaren lfeṭṭa n Ccinwa. Donc, tettwalim takkit, nekni aḥiraf bijoutier meskin ara yewten ssmana iɛewj weɛrur-is bac ad d-ixdem tafzimt s lfeṭṭa taḥurit, ad tt-id-awin, ad tt-nz 40, 50 melyan, ad tt-id-awin di Ccinwa, parce que mačči d lfeṭṭa, ur neẓri ara, parce que le danger il est là, ur neẓri ara d acu la matière yettwaxdem. Wagi yella d ixeddim, mačči d ixeddim-nwen weḥd-nwen, d ixeddim ula d aɣlif n ttjara, justement, amek i d-keččmen wagi, u daɣen ula d medden, ula d wid yettaɣen daɣen. C'est une culture du consommateur. Ma tesmeḥḍ-iyi kan f ayen yeɛnan aḥric-agi isufar imezwura, imi neqqar la matière première, c'est vrai, c'est un problème. Bon, ihḍer-d Mass Ḥebbas ɣef l'argent, ɣef lfeṭṭa. Yenna-d aussi vrai, atnin l'AGENOR, atnin yid-neɣ dagi di la 22e édition du Salon international de l'artisanat di la SAFEX, atnin yid-neɣ dinna, sɛan un stand, u nehḍer yid-sen, u nettemlili yid-sen. Normalement, ncallah, ur tettɛeṭṭil ara ad tili tifrat i wakken ad d-tekcem la matière-agi-ni s le prix i ilaqen. Ur kan ad nettu belli le prix n lfeṭṭa, c'est un prix de la bourse. Donc, lfeṭṭa, c'est un produit kecmen di la bourse, mačči d Lezzayer i yettdécidin di le prix, c'est à l'international. Tagi lḥaǧa tamezwarut. Yebɣa, parce que ma d-yekcem AGENOR, ma t-id-tawi ddula, AGENOR, neɣ même les privés, axaṭer les privés, ad d-yekcem ssuma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wagi, ssuma i ilaqen. Meɛqulen. Tura win d-tefka, ma wen-d-iniɣ ad teẓrem acḥal ixeddem ssuma lfeṭṭa, lkilu lfeṭṭa, acḥal i t-sɛan iḥirafiyen-a. 11 melyun 300 alef. Lkilu. Kima ad tafem, kini ma ad d-iniɣ, les citoyens-nneɣ ad ruḥen dans une bijouterie, ad d-aɣen tafzimt kan akka, balak s amecṭuḥ, neɣ ad d-aɣen ameclux, neɣ ad k-inin ɣlay. Xẓer acḥal i tt-ira ma, mais alukan k-id-yenna Saɛdi, ad tili AGENOR, ad t-id-tekcem ssuma-ines. Ssuma-ines. Donc, ssuma di yeqqes. U tella lḥaǧa nniḍen daɣen, ma nhedder tura ɣef l'artisanat, mačči kan d lfeṭṭa. Lfeṭṭa d aḥric meqqren yesɛan azal-is. Ur tettut belli ayen yeɛnan taẓerbit, ayen yeɛnan taɛban, neɣ aɛlaw, neɣ ama kul tamnaḍt amek i s-teqqar. Voilà, sɛan aussi un problème de la matière première, ayen yeɛnan taḍuṭ. Tedduɣ ad steqsiɣ Mass Ṣeyyad, xaṭer ugur-agi, bla ccek, wid i ixeddmen aẓeṭṭa, wid ixeddmen taẓerbit ar ɣur-wen, sɛan uguren imeqqranen, u daɣen am tẓerbit n Xencla, tettwaxdam akken ilaq lḥal, tettwaxdam s ufus, yeɛni ma tenz di ssuq, ssuma-ines ɣlayet, i wakken ad taɣen medden. Cuf, historiquement, zik, yeɛni, zik ma tattigent, yeɛni, kul, chaque artisan, wala artisan, matalan, bac ad teg tapis, il y a la tente des brebis. Di hedder din mbeɛd, bon, tigen, préparer la laine, ssardent, u beɛd xeddment lxilat n yiḍ, c'est-à-dire, c'est un travail de chaîne, u le travail de chaîne, une fois des dents ولا des mailles يتنحاو، معناها ما عادش travail de chaîne. يعني هو le problème، هو problème de mentalité, problème de scolarisation. Zik ɛelbun, tɛawanent yemma-sent, xalti-sent, lɛebad kul temɛawan di hedder. Bac ad igen, ad ssirden ḍḍuf, u mbeɛd ad tmecḍent, u mbeɛd ad tuɛalent d ifulan, u mbeɛd ad tawin ɣer-neɣ zik di Xencla, di Xencla ɣer-neɣ tlata n Leqbayel, c'est des teintures. Agdan tigen. Bon, يجي الوقت من les années 90، ربحن، كبرن. كبرن، بطل le métier، بقى غير يصبغوا les vestes jean. يوسد غير شرف صحفي سي قسنطينة، التلفزيون، إن مسي صياد، من يعني هي ما عادش تيجن دي طوف. Bon, Donc, yeɛni, yella ṣṣibɣa ṭabiɛiya. C'est naturel. Naturel, voilà, naturel. Yella leḥcawec, yella lmeswak, yella ddin lǧuz, u ɣiru. Walakin biḥticam. Biḥticam, yeɛni, c'est-à-dire, il ne répond pas aux besoins des tisserants. Donc, parfois, on fait appel à d'autres wilayas pour acheter de la matière première finie, c'est-à-dire que ce soit des fils à des calibres X, Y, Z, kada, teintés. U llan leɛbad yid-k, llan tigen di Heddar beɛd, tigen di Xencla. Di Xencla beɛd, di Xencla, lbaladiyat Xencla. Mačči di Xencla, di lbaladiyat Xencla. Ma vous parlez de wilaya, moi je parle d'ABC. Deg dewwaren, yeɛni, deg dewwaren, deg Qwira Xencla. Donc, wac huwa ur ikeffac, ur ikeffac. Yella ssiyaḥa lwizara-nneɣ depuis 2001, c'est-à-dire ɛawen, llan des artisans اللي راحوا اللي llan ṣerfihen, wwin des factures, u sɣin i fulan, fulan uẓeṭṭas, que ce soit uqeccabi, que ce soit le tapis, que ce soit niɛban, parce que la laine ɣ nttuc bzaf lexdayem, qal matalan, qeccabi, lbernus, ɛban, iḥembel, c'est des produits, je pense, ماهوش local عندنا، c'est des produits nationaux. Illiḍen, c'est de 2015, nemlaqa waḥed tmenya lmudara di Ǧelfa, bac ad naf lḥulul i krusnaya. I krusnaya, parce que di lɣerb, matalan, di les hauts plateaux ouest, illa le produit, illa ḍḍuft. Walakin ur ɣer-sen labas n xday musique s ḍḍuft. Donc, ad tafed di l'est, nniɣ ad tafed di Bjayda, Ayt Hicam, kada, kada, lɛebad, di Ɛin Lbiḍa, tapis n leḥrak, ta, llan ɣer-sen tapis-aya, et en même temps ur ɣer-sen ḍḍuft. Ḍḍuft. Donc, neqqim waḥed, niga waḥed xemsa n lliqaat, la lmacina bac ad tessired ḍḍuft, les artisans, les artisans, ad nawi si lɣerb, parce que fi lɣerb, illa beɛd la tente, kayen un produit, u le produit hada qaɛed iṭṭayec hekka. Mala ad nawi nečnin, ad nawi nečnin, u mbeɛd ad irrid di Ǧelfa, u mbeɛd lɣurfa n Ǧelfa ad tettaṣel s lɣurfa i xeddmen s ḍḍuft, et en même temps, u deuxième étape, inchallah, ad nxemmem munca nesbeɣ. Amek i txedmem akken ad tezzenzem ayen i txedmem? Bien sûr, bien sûr. Nzenz, f ayen yeɛnan lbiɛ, f ayen yeɛnan lbiɛ n taḍuṭ, la laine, ayen yeɛnan lbiɛ, nesɛa le centre de collecte de laine au niveau de Tiaret, nekk, personnellement, xedmeɣ di une tournée cchur-agi iɛeddan af kra n lwilayat, justement, af le problème-agi-nni n taḍuṭ. Di Tiaret, nesɛa un centre di Suger de collecte de laine. Anda le centre-nni, ddula, d acu la mission i as-tefka, i wakken ad d-yejmeɛ taḍuṭ-agi-nni, u ad tettwaxdem, d'ailleurs yesɛa une unité daxel-nni, i wakken ad tt-xedmen, ad tt-zedgen, ad tt-nettoyen, et cetera. Voilà. U ad tt-iwezzeɛ, u ad tt-yefreq ɣef les wilayas irkelli. Anda tt-iḥwiǧen, am akka i d-yenna. Anda llan iḥirafiyen i ixeddmen, bien sûr, aẓeṭṭa. Des fois, c'est une question d'organisation, hein. Oui, donc. Dagi nexdem le salon n At Hicam, din di Tizi Uzzu. Donc, iruḥ-d le centre d'estampillage, donc l'estampillage, bac ad tfehm lɣaci, donc, ma yettwaxdem uṭapi, ilaq ad yesɛu ccɣel le cachet, belli d aṭapi, il est en norme internationale. Ça veut dire, tzemreḍ même ad t-exporter. Imaginez, yiwen uṭapi ur yettestampillin ara. Yiwen uṭapi, il a fait kamel, ur yestampillin. Ayɣer? Ayɣer? Parce que la matière i ssexdamen iḥirafiyen daxel, ilaq ad tili c'est une matière naturelle, bac ad yestampille. Ilaq ad tili c'est une matière naturelle. Nutni, ma ansa tt-id-awin? Le problème, c'est que, ki d-yenna, tella, taḍuṭ tella. Ki d-yenna Sidi Lmudir, donc, au niveau n Ǧelfa, irkel anda ttṛebbin lmal. Yella di tamiwin anda ur sɛin ara aẓeṭṭa, sɛan taḍuṭ. Aywa. Meɛna llant tamiwin nniḍen. Donc, c'est une question d'organisation. Arukan, ad nexdem, ki d-yenna, des centres anda ttjemɛen taḍuṭ-agi et tout. Ad ilin des centres, anda iḥirafiyen ad tt-afen tewjed. Donc, c'est une question kan d'organisation. Asafar nniḍen d anna i yettɛici ugar-agi n lexṣaṣ, ma nhedder ɣef talaɣt, l'argile blanche. Ma nxeddem la céramique, teẓram belli l'argile blanche, tumilt-agi tacebḥant, la céramique tettwaxdam s l'argile-agi-nni blanche. Bon, nesɛa l'argile rouge, nesɛa l'argile blanche. L'argile rouge tella partout dagi di tmurt-nneɣ, aṭas les gisements i yellan. L'argile blanche-agi tettruḥu-d si lxareǧ. Ur tt-nesɛi ara. Tettruḥu-d si lxareǧ. Tura, dagi ad teẓreḍ belli mačči d aɣfal i neɣfel fell-asent. Il y a tout un projet u nexdem deg-s les études, u nexdem deg-s des formations, u nexdem deg-s les tests avec le CETIME de Boumerdès, c'est un centre spécialisé dans les matériaux de construction, anda i d-nessufeɣ amek ad d-nessufeɣ l'argile blanche-agi-nni, parce que nesɛa ttawil dagi di Lezzayer. Nesɛa les gisements, nesɛa les kaolins. Yella wamek, yeɛni. Voilà. Amek ad nexdem l'argile blanche-agi, u les tests ttwaxedmen, u ffɣen-d avec un résultat positif. Tura, aql-aɣ ad nesqerdec tamsalt akked kra les directeurs de chambre, xemsa, ɛla kulli ḥal, les chambres i yesɛan mliḥ lxedma-agi-nni n talaɣt, amek ad necréer une entreprise neɣ une société ad ixedmen l'argile-agi. Parce que mačči kan awi-d akal xdem-it, ilaq-as un traitement bac ad yuɣal d la pâte. I wakken aḥirafi ad yizmir ad t-yessexdem. Akka, aṭas, aṭas, yeɛni, n umeslay tili ɣef lḥirfat tiqdimin ass-agi di tdamsa. Anɛam, lbiɛ n wayen akka i xeddment, xaṭer ugur-agi, wid ixeddmen lfeṭṭa, wid ixeddmen aẓeṭṭa, ayen akka d-yebder Mass Ṣayad, ass-agi, wid i ixeddmen deg yexxamen, tilawin, neɣ mbeɛd iwumi mi ara zzenzen, wara yaɣen ayen akken i d-xeddmen. Maca ass-agi win i ixeddmen taɣawsa, mbeɛd ad iɛewweq, yeɛni, amek ara s-yexdem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef usteqsi-agi-nni, parce que ma yella ḥirafi ixeddem. Bac ad yezzenz. Ixeddem, yeɛteb taẓerbit bac ad tt-id-issufeɣ 3 cchur, 4 cchur, et cetera. Yeɛteb akken qqaren allen-is ffɣent-d, akka i k-yenna tura, aɛrur-is ajgu, aɛrur-is iɛwej, bac ad d-issufeɣ tafzimt, neɣ ilaq-as ad tt-yezzenz. Donc, nekkni dagi di le secteur de l'artisanat, nxemmes mliḥ depuis deg wasmi i yella le fonds yesɛa iṣurdiyen, bon, ttuɣ ur d-udiɣ ara le fonds seg lina, parce que le fonds mazal-it yella le fonds. Ma ur yeḥbis ara le fonds de l'artisanat, lḥemdullah, ad d-nini ur yeḥbis ara, d ṣṣeḥ tadrimt deg-s txuṣṣ, txuṣṣ tedrimt deg-s, mais le fonds ur yeḥbis ara. Yeḥbes uniquement 2015, di la loi de finances de 2015, di la loi de finances 2016, yuɣal-d le fonds de l'artisanat, le fonds du tourisme i iḥebsen. A Monsieur Ḥebbas. Donc le fonds de l'artisanat mazal-it toujours, yella uɛewwiq deg-s ɣef tedrimt. Donc, tura di 2018, tella tifrat deg-s. Ma yella ilaq ad ilin deg-s yidrimen, xaṭer ma yella. Bien sûr, bien sûr. Tura tella deg-s, tura tekcem-d tedrimt, cwiṭ n tedrimt, ur d-qqareɣ ara s waṭas am zik, parce que zik-nni, les chambres, akken yebɣu yili ḥirafiyen, ad d-adreɣ l'exemple n Tizi Uzzu, cfiɣ, ɛeddan 3 milyar u 800 i wwin les artisans di le fonds-agi-nni. Bien sûr, d lḥaǧa i s-nferreḥ, akken wwin akk, bien sûr, akk les wilayat nniḍen. Yuɣal-d le fonds, tella deg-s cwiṭ n tedrimt. Tadrimt-agi ilaq-as nelḥu s, akken qqaren, s ttawil, s leɛqel, i wakken ad truḥ akken i ilaq kan. Akken i ilaq, ar wanda ilaq ad truḥ. Voilà. Ma d ayen yeɛnan ɣef lbiɛ, xaṭer ɣef lbiɛ, le secteur de l'artisanat, par exemple, la 22e édition du Salon international de l'artisanat, c'est une occasion n lbiɛ. Toutes les expositions au niveau national, meɛna yeḍra iḥirafiyen ad ttraǧun kan dɣa ma ad ilin les salons-agi wakken ad zenzen, yeɛni ilaq ad ixelleṣ i wakken ad d-yas, i wakken ad yettikki. Nezmer ad nzenz les produits de l'artisanat à travers les foires, à travers les expositions, au niveau national, au niveau international. Aql-aɣ tura nella di le marché européen, nekcem aṭas, bon, les expositions, les foires, d win i d le moyen i wakken ad d-nessebgen l'artisanat. Meɛna, ma si Zerruq, i tsemḥeḍ kan, axaṭer d nekkni di tmurt-nneɣ ass-agi, i wakken, mi tɛedda la foire, mačči mi s-yenna mi yekfa ṭṭbel yefra wurar, mi tekfa la foire, mi tekfa rreḥba-nni, ur nettaf ara anda ara d-naɣ l'artisanat, ur nettaf ara anda ara d-naɣ ayen i neḥwaǧ. Ass-agi ad truḥeḍ ad tleḥḥuḍ deg ubrid, ad tafeḍ ayen d-wwin si Tunes, ayen i d-wwin si tmura nniḍen. Ass-agi l'artisanat neɣ tettnuzu deg iberdan, a Mass Ayt Zerruq. Ɣef leryaf n iberdan i ttnuzun. Awaz nniɣ-t-id seg lina, ulac la wilaya ur nesɛi ara la chambre de l'artisanat. Ulac la wilaya ur nesɛi ara la maison de l'artisanat. La maison de l'artisanat. Même les locaux, mi neqqar les locaux professionnels, ils sont locaux di les communes, ils sont locaux professionnels, ulac amkan i ur nettaf ara deg-sen les artisans. Donc, c'est une affaire d'information. Bon, wigad i yeznuzuyen di l'autoroute, il y a des autorités. Tura ma yella yiwen yeznuzuy di l'autoroute, ixeddem au noir. Ad nini ixeddem au noir, yesɛa lekwaɣeḍ, llant les autorités ad t-iḥebsen. Donc, wagi d lqaḍi, lḥaǧa n lqanun. Yesɛa le droit, am akken yesɛa le droit ad yezzenz la, smis la, amek i s-neqqar tura, l'artisanat, yesɛa le droit ad yezzenz ččina akk d lmendari di l'autoroute. Effectivement. Ad kemmleɣ ɣef les foires, les expositions, c'est un moyen de commercialisation. Il faut pas le négliger. Parce que partout dans le monde, partout dans le monde, xeddmen les foires, les expositions, c'est des carrefours de vente. Et les produits de l'artisanat. Nesɛa diɣen à travers les marchés. à travers les marchés, ass-agi kan di l'atelier de travail i nexdem, amek i nezmer tura le marché de l'hôtellerie, le secteur de l'hôtellerie, du tourisme, amek ad yessekcem l'artisanat. Et aussi tura aql-aɣ di la numérisation. Donc tura c'est le e-commerce. Ad nessexdem ttawilat-agi jdiden, ttawilat-agi de l'internet. Ẓriɣ asteqsi ad d-tiniḍ ahat l'artisan ur yessin ara l'internet. Ugadeɣ d ayen akka d-ttawin si Ccinwa ara yettnuzun dinna deg le site-agi, axaṭer aṭas n yeɣlifen i d-yewwin i wakken ad dduklen. Pour éviter ça, c'est HMD. Ɛelmeɣ mačči, yeɛni, mačči d ugur-nwen kunwi weḥd-wen, mačči d tamsalt-agi i d-yewwin ad tt-yefru kan weɣlif-nwen weḥd-s, illa weɣlif n ttjara i d-yewwin ad ixdem lxedma-ines, service n ddiwana, ula d imdanen daɣen i yettaɣen, ad s-d-nɛawed tikkelt nniḍen, axaṭer win yettaɣen ass-agi, ma yeḥṣa belli taẓerbit n Xencla ad tt-id-yaɣ, yis yakan ad yekseb ayen yelhan deg uxxam-is, u yerna yettekki deg uḥader, yeɛni akked useḥbiber ɣef tturat n zik, i wakken ur yettruḥ ara ad iɛawen win akken i ten-ixeddmen ar taggara. Mi ma yella amdan yakan, le consommateur, win akken i yettaɣen, ar ɣur-s ur iwala ara azal-agi. Azal-agi, yeɛni, i tesɛa, i yesɛa, u tesɛa lḥaǧa-nni, mi ara tt-id-yaɣ dinna, mbeɛd xdem neɣ qqim akken s-inawin, a Mass Ḥebbas. Swaswa. Donc, ayen yeɛnan anda ara yezzenz uḥirafi, yella wayen yellan, akka i d-yenna Saɛid, effectivement, les foires, les expositions, akk ayen akk i ixeddmen tama dagi, donc à l'échelle nationale, à l'échelle de la capitale, neɣ chaque taxxamt n lḥirfat, c'est vrai, c'est un espace anda ara yezzenz. Les maisons d'artisanat aussi, c'est un espace anda ara yezzenz. Mais il est toujours rexṣaṣ. Mačči drus, drus. Les foires i yetturganizi, neɣ les salons, neɣ ayen i nesɛa, drus. Akka i d-tenniḍ, imi ara ifak tura, mi ara ifak le salon, aḥirafi ur nesɛi ara amkan anda ara yezzenz, yettaf-d iman-is di rexṣaṣ. Di rexṣaṣ. Après, nettuɣal ar temsal-nni n zik, yiwen ilaq ad tiliḍ tessneḍ, ad truḥeḍ ɣur-s, ad tnadiḍ axxam-is anda yella. Donc, ilaq mazal ad ndévelopper di leswaq, ad ndévelopper, llant i tmura, truḥeḍ i tmura n l'Europe, mačči kan d ayen ibeɛden, neɣ i tmura. Dɣa s wannect-agi nruḥ ad nemmeslay ɣef yiwet n tneqqiṭ nniḍen yesɛan azal, d acu d-yellan gar l'artisanat, lḥirfat tiqdimin, akked le tourisme, xaṭer ass-agi nekkni yella yiwen weɣlif i tent-ijemɛen, u daɣen d sin yeḥricen dduklen. Axaṭer ass-agi, ma yella nebɣa i wakken ad tettwassen tmurt-nneɣ, ad d-asen iberraniyen, iberraniyen mi ara d-asen, ad sen-nesken ayen nekseb di tmurt-nneɣ. Agerruj yellan ɣef wannect-agi, yella-d dɣa wass-agi timlilit i d-theggam ɣef temsalt-agi, ad tili ɣef l'artisanat, amek ara tewjed, amek ara tili di les hôtels, deg isensuyen ass-agi n tmurt-nneɣ, mi ara d-asen medden, d ayen akka nesɛa di tmurt-nneɣ ara d-afen, mačči d ayen i d-newwi si lberrani. D annect-agi d iswi-nneɣ nekkni. Iswi-nneɣ, l'hôtel, c'est une vitrine n tmurt-nneɣ. Un hôtel, c'est une vitrine. Ma d-iruḥ yiwen d touriste à l'hôtel, mada bina ad yaf tarix-nneɣ daxel l'hôtel-nni, donc à travers les produits nesɛa, à travers akk amek i naménager l'hôtel-nni, même l'architecture de l'hôtel tesɛa azal-is di ccɣel-agi-nni. Donc d annect-agi i nxeddem tura. Bla ma nettu, puisque tudreḍ-d le tourisme, l'artisanat, donc tella yiwet n lɛalaqa gar-asen, lɛalaqa meqqren. Le tourisme yettɛawan mliḥ, mliḥ l'artisanat. Donc ma yeǧhed le tourisme, ad yeǧhed l'artisanat. U l'artisanat diɣen tettɛawan le tourisme-nni, parce que s l'artisanat diɣen nezmer ad nejbed aṭas les touristes i yellan. Nesɛa le tourisme culturel, nesɛa le tourisme de montagne, nesɛa le tourisme balnéaire, nesɛa le tourisme culturel, nesɛa, annect-agi akk merra ilaq ad yili uḥric n l'artisanat daxel-nsen. Voilà. C'est pour ça, nekkni lukan ad yili akk wannect-agi, tili les artisans ttmaggan ur guran d azenzen. Justement, d annect-agi. Uqil icebbi Rebbi armi d abrid-agi i d-yufa amkan-is l'artisanat, i d-yufa amkan-is anwa le ministère. Ilaq ad teẓreḍ belli iɛedda yiwen n lweqt ur neẓri ara anda. Ssmana aql-aɣ le commerce, ssmana le ministre petite et moyenne entreprise, ssmana, donc, ila ɛmer yesɛa armi d abrid-agi icebbi Rebbi, u ayen yeɛnan nekkini ki ttwalaɣ armi d abrid-agi i yella. Mais, ki d-tenniḍ, malheureusement, mazal ur nesɛi ara, tura mi d-ini, ma truḥeḍ deg yiwen l'hôtel, ad truḥeḍ ɣer un hôtel, bac ur d-nettader ara, n'importe quel hôtel ara tkecmeḍ. Normalement, ad tkecmeḍ la réception, a wi yufan ad tafeḍ nekki, ad afeɣ l'artisanat n tama-nni. Ad afeɣ déjà le bureau-nni, la réception, ad afeɣ les bois sculptés. Bois sculptés, style berbère, c'est un exemple. Ad tkecmeḍ dans une administration, dagi ad kemmleɣ ɣef wawal-nni zgelli mi neqqar anda ara nezzenz, amek ara nezzenz. Imi ara fakent les foires, a wi yufan ad yimim d leqwanen, yiwen am nekkini, bɣiɣ ad yin d leqwanen, une administration, Ad tkecmeḍ ar daxel, les bureaux-ines, ad tafeḍ c'est des bureaux yettwaxedmen d ikersiyen, ṭṭwabel yettwaxedmen artisanal, yettwaxedmen lḥaǧa-nneɣ. Donc tura ma, dans les hôtels, tkecmeḍ les hôtels, ad tafeḍ une armoire à l'entrée, ad tafeḍ les parfums, ad tafeḍ akk ayen i t-yeɛnan lxareǧ, ma ur tettafeḍ ara tafexxar, neɣ ur tettafeḍ ara taẓerbit, neɣ ur tettafeḍ ara, Am akken ur ten-nettaf ara ula deg yexxamen-nneɣ, ass-agi yiwen ad yebnu axxam s wacḥal, ad t-icebbeḥ, ad t-icebbeḥ s wayen i d-yewwi si lberrani. Il y a eu des instructions récemment par monsieur le ministre, docteur Mermouri Hassan, i d-ixedmen une instruction i les hôtels i wakken ad d-awin les produits de l'artisanat. Atan yerra-d ihi ɣef usteqsi-inek. A Mass Ṣayad, ad d-tefkeḍ ṛṛay-ik keččini ɣef temsalt-agi, acuddu yellan, yeɛni lɛalaqa gar le tourisme akked lḥirfat, ṣṣenɛat tiqdimin. Cuf, un système كامل باش pour faire avancer الصناعة التقليدية. خدي musique، لازم ad nemɛawen قطاعات كثيرة. قلنا ندي مثلا tourisme. يجي un touriste. كي نسن بلي الجزائر غرس 48 ولاية. Touriste قادر ad d-yas ɣer Tizi, قادر ɣer Bjaya. بصح ما هي ودي تشغل، تشغل باتنة، ودي تشغل بسكرة. ممكن attaché تاع سفارة، تاع كذا، كذا، بصح touriste ياخذ. نهضروا على les immigrés. أنا شايف المهاجرين غير لقيت أرواحهم. صح. أنه ثان l'hôtel دي خنشلة، لقانا تيقد مثلا، تيقد tapis، وتيقد قلي la poterie، وتيقد قلي، alors que ثان واسمن، ثان مزرف ضوور، jamais ورحتلوش parce que c'est حاجة غلاي. ها، حنا غلا لاباس. Donc نتقال باللي نلوشون باللي المعارض، ولازم ماشي غير الوزارة، الوزارات كلها خدمت، parce que affaire، ماشي affaire de ministre و ministère. Affaire تاع مجتمع كامل، affaire الشعب كامل. هسه الشعب لازم هذا يخدم باش هذا يتش، باش هذا يعاش، باش هذا يقوت يدار. لقيت ذا ولا هالنوثلاي. خاطر لقى ما وليش l'embauche، وليش يا chômage. يا même temps كاين l'aspect، ممكن خويا يوما يا aspect culturel يا aspect économique. لقى aspect culturel، نوثلاي فلاس قليل برك، بصح l'aspect culturel. اليوم عندنا des richesses، غير نغ هلاخت، غير نغ الضوف، غير نغ des minerais، voire معناها ilaq-asen ttawil, ilaq-asen ass-agi, ma yella ur sɛin ara amkan-nsen di tdamsa, di liqtiṣad n tmurt, ur tkemmin ara medden. لازم العباد كل، لازم القطاعات كل لازم معاون، كاين القطاع يعني، شي يعني نهضر الوزارة الأولى اللي راهي قلان قدت des ordonnances تعاون التكس إلا الطبقات، مش نسميهم بالعرب الطبقات هشة اللي حرفيين، قال اسنوش الدعم، الا الدعم مثلا تشوف انت les associations اللي راهم associations folkloriques. ولكن لا الحرفيين ولا لا انت سعنت الدور نسنت، يعني سعنت تخدم نسنت. Mass Ayt Zerruq, maca d asxaṭer n lweqt i d aɣ-d-yeqqimen. Bɣiɣ imi tagnit n rreḥba-agi, neɣ i d ad-yillan ass-agi tura, maca aṭas n lweqt i d aɣ-d-mazal i wakken i tamurt-nneɣ ad d-theggi i tallit n unebdu, tallit n uḥewwes, ay adra, dɣa amek i tettheggim i tallit-agi, u d acu n ttawilat daɣen i yettunefken i widak i yellan di lḥirfat tiqdimin? Lḥaǧa tamezwarut ad am-d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan ccɣel-agi, qbel ad am-d-iniɣ acu i yettwaheggin i unebdu-agi d-iteddun i tmerrit, d ayen yeɛnan le travail ay yettwaxdamen ɣef wayen yeɛnan les normes de l'artisanat. Tura ma nehder akka tura nesɛa l'artisanat, nesɛa aya, nesɛa aya, d ayen i s-nefreḥ, d ayen i s-nettzuxxu di leǧnas merra, lameɛna ilaq l'artisanat-nneɣ, ilaq les produits-nneɣ ad ilin conformes aux normes et aux standards internationaux. Bac ad nehder tura, ad nehder ɣef la commercialisation, bac ad naweḍ les marchés nniḍen. Kečč d aḥric-agi deg i d-telhiḍ, kečč. Lhiɣ-d d uḥric-agi-nni, lxedma tettwaxdam ɣef aṭas n les normes, ɣef le tapis, nehder-d ɣef l'estampillage du tapis, ɣef le bijou, nesɛa uniquement le poinçonnage-agi kan i nxeddem au niveau des services de garantie, d ay yellan de la garantie, ɣef wayen yeɛnan le travail du cuir, ɣef wayen yeɛnan le bois, ɣef wayen yeɛnan la céramique, la poterie, lxedma tettwaxdam i wakken llant des normes, ad tent-nexdem i wakken ad nessiweḍ ad nesɛu les certifications. Ad wen-d-iniɣ kan belli la certification ISO 9001, nexdem-itt, u nesɛa deg-s tlata les produits, ihi ad nawi la certification ISO 9000. Nesɛa la céramique, nesɛa le tapis de Cherchel, Wigad-agi, d ayen i fi nxeddem la certification ISO, ad nxeddem i wakken ad nesɛu les labels. Donc, ma nhedder tura nekcem les marchés, wa nesɛu iṣurdiyen, wa d-nessekcem tadrimt, ilaq ccɣel-agi ad nelhu yid-s, waqila nelha-d yid-s. Ma d ayen yeɛnan la saison estivale i d-iteddun, la saison estivale, nesɛa tout un travail ay yettwaxdamen ɣef la saison estivale, di mkul les plages, di mkul lwilayat, les 14 wilayas côtières, ad ilint irkelli l'animation de la saison estivale à travers les expositions. I wakken ad nemmeslay s ttfaṣil aṭas ɣef wannect-agi, Mass Ḥebbas, awal n taggara. Ad d-iniɣ, ad uɣaleɣ kan awal-inem, mada bina, mačči kan les institutions, neɣ les chambres, yak, même lɛeqliya, les citoyens, mada bina ad nɛiwen lḥirfat-agi tiqdimin, ad d-naɣ ciṭuḥ deg-sent bac akken ad nɛiwen iḥrafiyen-agi, bac akken ad nḥafeḍ ɣef Akka, wa d-nekfu dɣa deg wayen akka d-tenniḍ, awal i d-yenna Mɛemmri deg wawal-is, yenna idles mačči d ayen d-newret ɣef lejdud-nneɣ, mačči d ayen ɣ-d-ǧǧan wat zik, mačči d winna i d tigemmi, lameɛna idles d ayen i s nettidir yal ass, d ayen i yettɛicin yid-neɣ, i yellan di tudert-nneɣ n yal ass, d ayen i yellan di tudert-nneɣ, d amkan ara nefk ass-agi i wayen ɣ-d-ǧǧan at zik di tudert-nneɣ n wass-a, i wakken ad yidir yid-neɣ, wa t-id-afen leǧyal i d-iteddun. Tanemmirt imi d-tḥeḍrem ɣer tedwilt-agi, Mass Ayt Zerruq seg uɣlif n tmerrit akked lḥirfat tiqdimin, iḥḍer daɣen Mass Kamal Ṣeyyad, netta d imḍebber n texxamt n lḥirfat tiqdimin n Xancla, u iḥḍer-d daɣen Mass Ḥebbas si Tizi Uzzu Mexluf, netta d aselway. Xaṭer yella umḍebber, yella uselway n texxamt n lḥirfat tiqdimin n lwilaya n Tizi Uzzu. Tanemmirt i kunwi merra i d-yeddan yid-neɣ. Lezzayer n wass-a, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen ddurt i d-iteddun di lehna.